Osman Amit, Qış babay. Qarlar yağdı, balaçıqlar pencereden qarıştı, Ağardı taş talaçıqlar, keniş çöller yaraştı. Endi keldi qart Qış babay, acı de ayazdı. Sanki dersiñ ala yerden pamuqnıñ bem-beyazı. Saqalı bar tezeneci, aruv küle közleri, Balalarnı eglendire onıñ bütün sözleri. Mekteplerge sürip kire, balalarnı hayırlay, Er Yañı yıl bayramında balalarnen bir yırlay. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.